Сәлем, дуслар! Сіз Татарстанның түп яңалықларын қарайсыз. Узған аптаның түп яңалығы Россия хоккей жиылма командасы дүния чемпионатынан түшіп қалды. Ә мінә Ақбарыс түшіп қалмады. Сонра онда ойнамады да. Мінә шуңа күрә түшіп қалмады да. Айда башлайық. Вице-премьер Марат Хыснуллинға фатирны ипотекалы алушыларға документларын тутырғанда ұқ 260 мың сумға қадар миллик салымын тапшырға тәғдім еттілер. Құтлайбыз, сізнің олына шақ фатирағыз 260 мың сумға қиметләне. Туған тілдер елі оңайынан 3-ші июннен движение жизнь проекты ішті башлады. Йога, скретчинг, бүйлер һәм башқа түрлі дәрістер татар тілінде ұзатырған бұла. Татарша бархопинг табылыр мекен, мұнысын мэрия ашықламады. Башқұртстан башлығы Ради Хабиров республикада сабан тойлары уақытында спиртлі ішімдіклер сатуны тыйды. Хәзер Башқұртстанда тәкә үшін күрәш көңілсізрәк узачақ инде. Қазан колониясы жетекшісі орынбасары түндәрін тұтқындарға бір шәхси фирма үшін пазлар жерға тәләп еткен. Орынбасар хәзер 180 мың сум штраф төлеячәк. Хөкімдар фикеренчә Виртухай нидер бутап жибәргән. Нарды фигураларын кесу бір хәлдә бит, ә менә пазлар белән эш итү башқа сыймаслық хәл инде. Медведев мәктәп оқушылары өчен җәмәгать транспортында йөрүне түләүсез ясау турында уйлаган иде, аннан уянып китте. Алабугада Аурус машиналары җитештерә башладылар. Мактаулы кунаклар видео элемтә аша шалтыраткан Путин бу эшкә старт бирде. Барды матур гадәттәге шәп тантаналы рәвештә узды. Игътибар хәзер иң мөһиме. Алабуганың иң арзан Аурусы 18 миллион сум тора. Туризм яңалыклары. Россия Төркия белән Танзанияга очышларны 21 июньгә кадәр туктатты. Әмма 10 июньнән Россиядән Австрия, Венгрия, Ливан, Люксембург, Маврикия, Марокко, Хорватиягә очып булачак. Ә без исегезгә төшерәбез. Дәү әниләр түрәләргә бәйле түгел. Сезне кунакка ел әйләнәсе көтә. Алексейск районында балаларын түнлі солқында орамда қолдырған қатын-қызны 2 елді 2 ойға ғымым режимлы колонияға ұзатқанлар. Ерайлы балалар есен қалған. Қыз білен барда яқшы әмалай реабилитация ұза. Милли халық ойынлары гаджетлардан бәйліліктен құтылдырға ярдам етеші. Татарстанның мәдәниет министрі Ирада Аюпова хикірі бұ. Келіш әбіз, контрстрайкларыны тыйып, пішақлар атуыны үйретерге керек. Пішақ білен шитерге бала шаптан оқ үйренсіндер. Татарстанның спорт министры Владимир Леонов Петербургның халықара иқтисади форумы кулуарларында Қазанның жәйге Олимпия ойындарын өткәрүгә гариза тапшырырга мөмкинлеген белдерде. Ура, яңа костюмнар алырга сәбәп бу. Иң күп айырылышулар теркәлгән регионнар онлыгына Татарстан да кергән. Шул ук вакытта республика иләнешүчеләр саны буенча да лидерлар онлыгында. Росстат шулай ди. Димәк, кавышалар, айырылышалар, якынча 0-гә чыгабыз. Шәүле хәзрәте хыянәт турында фикерен әйтте. Хыянәтне үз күзегез белән күрмәгәнсез икән, ул булмаган. Хыянәтнең булуын бары тик 4 шаһит расый ала. Хәйләкәрләр, ай хәйләкәрләр. Путин ташламалы ипотеканы бір елға ұзайтырға тәғдім етті. Барлық регионлар үшін де 2022 жылының 1 июліне қадар, әмі 7%-лы ставка білен. Сізнің яңа фатирығыз тігі 260 мүнгі өстеп, тағын қиметленді. Дұслар, ұзған атаның түп яңалықлары сұшылар еді. Әбіз тапшырбыз ақырында Лилия Хайрулинаны әне болу білен шын көңілді тәбірек етеміз. Тукта. Малай туды микән? Тукта. Кыз микән? Тукта. Үзе хәбәр итер. Сау булыгыз.